Allume, dans l'âtre, le dernier feu de l'année. Le soleil et la flamme illumineront ensemble ton visage. Sous ton geste, un ardent bouquet jaillit, enrubanné de fumée. Mais je ne reconnais plus notre feu de l'hiver, notre feu arrogant et bavard, nourri de fagots secs et de souches riches. C'est qu'un astre plus puissant, entré d'un jet par la fenêtre ouverte, habite en maître notre chambre depuis ce matin. Regarde, il n'est pas possible que le soleil favorise autant que le nôtre les autres jardins. Regarde bien, car rien n'est pareil ici à notre enclos de l'an dernier. Et cette année, jeune encore et frissonnante, s'occupe déjà de changer le décor de notre douce vie retirée. Elle allonge, d'un bourgeon cornu et verni, chaque branche de nos poiriers, d'une houppe de feuilles pointues chaque buisson de lilas. Ah, les lilas surtout, vois comme ils grandissent. Leurs fleurs que tu baisais en passant, l'an dernier, tu ne les respireras, mai revenu, qu'en te haussant sur la pointe des pieds. Et tu devras lever les mains pour abaisser leurs grappes vers ta bouche. Regarde bien l'ombre, sur le sable de l'allée. Que dessine le délicat squelette du tamaris? L'an prochain, tu ne les reconnaîtras plus. Et les violettes elles-mêmes, écloses par magie dans l'herbe, cette nuit, les reconnais-tu? Tu te penches, et comme moi tu t'étonnes. Ne sont-elles pas, ce printemps-ci, plus bleues? Non, non, tu te trompes. L'an dernier, je les ai vues moins obscures, d'un mauve azuré. Ne te souviens-tu pas? Tu protestes? Tu hoches la tête avec ton rire grave? Le vert de l'herbe neuve décolore l'eau mordorée de ton regard. Plus mauve? Non, plus bleu. Cesse cette taquinerie. Porte plutôt à tes narines le parfum invariable de ces violettes changeantes et regarde. En respirant le filtre qui abolit les années, regarde comme moi ressusciter et grandir devant toi les printemps de ton enfance. Plus mauve? Non, plus bleu. Je revois des prés, des bois profonds, que la première poussée des bourgeons embrume d'un vert insaisissable. Des ruisseaux froids, des sources perdues, bues par le sable aussitôt que nées, des primes verts de Pâques, des jeannettes jaunes au cœur safrané, et des violettes, des violettes, des violettes. Je revois une enfant silencieuse que le printemps enchantait déjà d'un bonheur sauvage, d'une triste et mystérieuse joie. Une enfant prisonnière, le jour, dans une école, et qui échangeait des jouets, des images, contre les premiers bouquets de violettes des bois, noués d'un fil de coton rouge, rapportés par les petites bergères des fermes environnantes. Violettes à courte tige, violettes blanches et violettes bleues, et violettes de coucou anémiques et larges, qui haussent sur de longues tiges leur pâle corolle inodore. Violettes de février, fleuries sous la neige, déchiquetées, roussies de gel, laidronnes, pauvresse parfumée. Oh, violettes de mon enfance, vous montez devant moi, toutes, vous triagez le ciel laiteux d'avril et les palpitations de vos petits visages innombrablement ivres. À quoi penses-tu, toi, la tête renversée? Tes yeux tranquilles se lèvent vers le soleil qu'ils bravent. Mais c'est pour suivre seulement le vol de la première abeille, engourdie, égarée, en quête d'une fleur de pêcher mielleuse. Chasse-la. Elle va se prendre au vernis de ce bourgeon de marronnier. Non, elle se perd dans l'air bleu, couleur de lait de pervenche. Dans ce ciel brumeux et pourtant pur qui t'éblouit, oh, toi, qui te satisfais peut-être de ce lambeau d'azur, ce chiffon de ciel borné par les murs de notre étroit jardin, songe qu'il y a, quelque part dans le monde, un lieu envié d'où l'on découvre tout le ciel. Songe, comme tu songerais à un royaume inaccessible, songe aux confins de l'horizon.
au pâlissement délicieux du ciel qui rejoint la terre. En ce jour de printemps hésitant, je devine là-bas, à travers les murs, la ligne poignante, à peine ondulée, de ce qu'enfant je nommais le bout de la terre. Elle rosit, puis bleuit, dans un or plus doux au cœur que le suc d'un fruit. Ne me plaignez pas, beaux yeux pitoyables, d'évoquer si vivement ce que je souhaite. Mon souhait vorace crée ce qui lui manque et s'en repaît. C'est moi qui souris, charitable, à tes mains oisives, vides de fleurs. Trop tôt, nous et l'abeille et la fleur du péché, nous cherchons trop tôt le printemps. L'iris d'or, roulé en cornet sous une triple soie verdâtre, la pivoine perce la terre d'une raide branche de corail vif, et le rosier n'ose encore que des surgeons d'un marron rose, d'une vivante couleur de lombric. Cueille pourtant la giroflée brune qui devance la tulipe. Elle est colorée, rustaude et vêtue d'un velours solide, comme une terrassière. Ne cherche pas le muguet encore. Entre deux valses de feuilles allongées en coquilles de moule, mystérieusement s'arrondissent ces perles d'un orient vert, d'où coulera l'odeur souveraine. Le soleil a marché sur le sable. Un souffle de glace, qui sent la grêle, monte de l'est violacé. Les fleurs du péché volent horizontales. Comme j'ai froid, la chatte siamoise, tout à l'heure morte d'aise sur le mur tiède, ouvre soudain ses yeux de saphir dans son masque de velours sombre. Longue, le ventre à ras de terre, elle rampe vers la maison, en pliant sur sa nuque ses frileuses oreilles. Viens, j'ai peur de ce nuage violet, liseré de cuivre qui menace le soleil couchant. Le feu que tu allumais tout à l'heure danse dans la chambre, comme une joyeuse bête prisonnière qui guette notre retour. Ah, dernier feu de l'année, le dernier, le plus beau. Ta pivoine rose échevelée emplit l'âtre d'une gerbe incessamment refleurie. Inclinons-nous vers lui. Tendons-lui nos mains que sa lueur traverse et ensanglante. Il n'y a pas, dans notre jardin, une fleur plus belle que lui. Un arbre plus compliqué, une herbe plus mobile, une liane aussi traîtresse, aussi impérieuse. Restons ici. Choyons ce Dieu changeant qui fait danser un sourire en tes yeux mélancoliques. Tout à l'heure, quand je quitterai ma robe, tu me verras toute rose, comme une statue peinte. Je me tiendrai immobile devant lui, et sous la lueur haletante, ma peau semblera s'animer, frémir et bouger, comme aux heures où l'amour, d'une aile inévitable, s'abat sur moi. Restons. Le dernier feu de l'année nous invite au silence, à la paresse, au tendre repos. J'écoute la tête sur ta poitrine palpiter le vent, les flammes et ton cœur. Cependant qu'à la vitre noire toque incessamment une branche de pêcher rose, à demi effeuillée, épouvantée et défaite, comme un oiseau sous l'orage.